Bonzour medam e mesie, bienveni dan sa nouvo epizod de Badinaza prezante par Save Mart. Alor, kouma zot kone, zot finn abitie aster, zordi nou pou ena enn challenge ek nou pou ena de partisipan ek alafin nou ena enn pinision. Zordi, enn partisipan ek invite spesial nou ena avek nou, nou ena Tiopa de lekip Waman ki pou vinn pran par dan nou bann challenge. Ek zordi, mo pe santi mwa bien, bien lor pwint, lor pwint. Kifer? Parski zordi, mo lor Pointe aux Sables. Alor, medam e mesie, bienveni dan Badinaz, prezante par Save Mart. La, avek mwa, nou ena nou de partisipan, kouma zot kone la, Bizo, ek la, nou ena nou kamarad Tiopa avek nou. Tiopa, ki manier? Ay la, trankilite. Twa, to finn abitie inpe ar zafer mikro la, twa. Wi, te. To abitie trap mikro, twa la. Wi, bon. Bien paret, to tras. Donk la, nou pe kontan badine, lemision la badine, nou kontan badine. La, challenge pou zot mo ena zordi, se bien fasil. Mo ena enn zafer avek mwa. Tou mo challenge bien fasil. Se depi pandan. Wi. Ay la, mo ena enn latrap lera. Seki zot fer zordi dan Save Mart, a Pointe aux Sables. Pa bizin rod lera. Isi, partou bien prop, pa bizin rod lera. Seki zot pou fer, zot bizin al ek enn dimoun, fer li, konvink li pou aste sa pou zot. Gete ki zot dir li, ena lera kot zot, lera mor zot linz, zot boxer, gete ki zot dir. Boxer, kouma dir? Boxer. Zot bizin ale resi konvink sa dimoun la pou aste sa pou zot. Gete ki zot pou plengne, gete ki zot pou fer, gete met zot kreativite. Wi. Seki to anvi. Seki to anvi. Ek zordi, lasemenn dernie, to ti al avan, zordi nou donn loner a nou invite pou al premie, parski li enn abitie de bann zafer la. Donk, mwa dernie, lepizod dernie. Sorry, sorry, sorry. Donk, sa se pou twa. Mo swet twa bonn sans ek mo espere ki to resi gagn dimoun ki pou aste sa pou twa. Gete ki mizer to plengne, parski sinon, si to pa resi, alafin, normal, to pou ena pinision. Alor, bonn sans. Mersi. Ek nou get enn kout so challenge. Alo, alo. Ayo, get sa beze la la. Be mo portfey pa la. Ah, bos, ou bizin fer enn lizaz avek mwa si ou kapav. Ou kapav pey sa latrap lera la pou mwa? Sa lakol lera la, ou kapav pey li pou mwa? Mo'nn bliye mo portfey lakaz, lera pe fini, pe devaliz partou. Pe manz tou manze. Konfinnman inn pase, lera pe fini tou. Problem ar ou la, lera inn rant dan mo loto la, mo problem. Eh, kot, oh, isi ou pe gagn problem la, gete, gete. Poukwa ti al isi, gagn problem la? Lakol lera. Lakol, tou mo'nn aste lakol. Pa nanye? Me ki solision ou pe trouv pou sa ou? Enn ti latrap la. Enn ti latrap. Lakol la pa marse. Mersi. E, me kina, Tiopa? Tiopa? Kina, li donn twa konsey to si ale? Hein? Li si ale. Pankor koumans pase kout. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro, gro lekonomi. Ratex? Wi. Me aster ena enn lot problem, pa fini. Mo'nn bliye mo portfey lakaz, ou pa kapav pas sa avek ou enn kou? Non. Lera pe devaliz mo fami, madam. Non, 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 mo'nn vinn met enn ti. Wi, non, non, mo konpran. Me ou, kot ou ena problem lera la? Non, pena lera. Ditou? Non. Ou konn ki fami ki ena problem la? Non, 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 non. Ebe, sa, hein? Ah. E lera pe manz kous mo ti baba dou. Hein? Mo enn tipti kouma fek ne la, tipti kouma la, 9 mwa inn fek gagn, so kous li pe manze. Si an ka ou gagn kit solision, ou ena kit kiksoz an tet, fer mwa kone. Pa bliye, mo res, madam, mo res la la. Hein? Kot, akote sa lakaz la la, mo res par laba. Si an ka kouma ou pe vinn Save Mart, ou pe vinn fer enn ti asa, ou gagn lide ou kapav fer mwa kone, ok? Mersi pou ou konpreansion. Mo apresie. Ayo, misie Tiopa, hein, enn lion de lekip Waman pe vinn enn mouton isi. Ki arive? Non, ye, bann dimoun la pa sinpa ditou. Zot pe farous mwa. Me mo ti panse to pou ale fasil, to pou dir, wi, se pa. Non. Mo ti panse dan plas to pou vann enn, to pou vann de. Bann la pe farous mwa, zot pe fer mesan avek mwa. Bann la pa pe dakor, kouma dir, pe, ay, Non, se pa sorry, me zot pa pe dakor, se bien. E la, nou espere, be, si la to finn perdi twa, pinision pare pou twa, me mo espere ki mo ena enn dimoun akonpagn twa. Alor, Misie Bizo, mintnan se ou tour e Twa, to espere mo akonpagne, to akonpagne. Nou bizin, nou bizin. Me la, mo espere ou abitie, kouma dir, konvink dimoun, mo espere ou konvink ek set fwa si, mo ena refiz ou. Mesdames et messieurs, nou al check so challenge. Bonzour, silvouple, mo ti kapav gagn enn ti servis avek ou? Anfet, mo ena enn ti problem pou paspor. Li a 50 roupi, mo pe bizin pas 5 roupi, ti kapav pran li pou mwa enn kout, silvouple? E pa tro lera, mo pe bien bizin sa lakaz, mo pe gagn problem lera. Wi, wi, wi. Ale, enn servis a ou, silvouple, misie. Non, mo ena problem. Non, non, me finans, mo dan dife la. Li 50 roupi. Wi, mo kone, li 50. Finans, mo bien pa bon kot mo ete la. Vreman. Ale, pa grav, mersi. Hey, pe vini, pe ale la. Wi, sorry, boss. Anfet, se zis enn social experiment, sa. Enn badinaz. Ah, me dakor. Wi. Oh, wi, avek vre fou. Non, donk sa, li mo devwar, kouma dir, inform ou ki, kouma dir, nou fer enn trik koumsa. Ok. Wi. Ou pena okenn problem avek sa, non? Non, non, non. Mersi. Ale. Bien sympa. Ok. Mersi. Ah, Misie Baz, 100% favori dan pa gagn dimoun. Kouma ou santi ou? Finn abitie aster, kouma dir, ale, kouma dir, pa gagne, fer bann pinision. Wi, mo krwar emision prosenn, mo krwar zot va trouv mwa, parski Alor, mesdames et messieurs, sans plus tarder, mintnan, nou al dan nou pinision. Se ki, premie fwa, tou le de partisipan pou fer, Tiopa ek Bizo ansam pou fer sa pinision la. Save Mart pe revini avek so promosion explozif de pri. Tou pri pe exploze avek sa bann promo tamam dan so 25 sipermarse. E bon nouvel pou tou bann abitan Mont Ida, biento zot pou kapav fer gro gro lekonomi avek Save Mart so bann ti pri. La, kouma zot trouve zordi, pinision la, se ke bann la vinn bann marsan lera. Kouma trouve devan Save Mart la, ena bouyon lera, toufe lera, salmi lera, rougay lera, griyad lera, kroustiyan lera. La, zot pou vini, zot pou dir bann dimoun ki koumsa, wi, nou ena griyad, be, aste griyad. Be, an fin de kont, pa pou ena nanye dan bwat la, li vid, sa, nou pa pe kwi lera, nou pa pe kwi lera. Donk, apresie sa dernie ti bout pinision la, seki zot siper kontan la. Apresie. Rougay, salmi, toufe, bouyon, nou ena zis tou alor, griyad, kroustiyan, tou nou ena alor. Pran zot lera fre. Lera fre fek sorti dan latrap. Koste alor? Non. Lera fresh. Wallah, fresh. Tal. Griyad. Bien, bien bon. Komie isi, hein? Pou take away, 5 roupi, non? 30, 30, 30 roupi. Pardon. Me selman ou gagn li fre, hein, bourgeois, fre, pe vini an rout la. Ou pa ale amenn li la, les fre. Lera, lera, pran zot lera, pran zot lera. Toufe, salmi, rougay, griyad, tou ena. Bouyon, rougay, fri, pran zot lera, pran zot lera. Bon, li ete lera fre, san dopaz, san nanye, otantik. Koste gete, koste gete, mamzel, nou ena tou kalite lera, kalite lor kouler, gro, tipti, tou kalite kouler nou ena. Lake longer lasemenn, koste alor? Pran zot lera, met zot lera, pran zot lera. Fre nou ena alor, fre nou ena, nou ena bouyon lera, toufe, griyad, salmi, tou, nou ena zis tou variete. Lake longer lasemenn alor, lera pa'nn dope, pa'nn nanye, pa'nn finn sintetik nanye, fresh. Fek sorti dan latrap, diferan. Ay la, kouma nou trouve, lavant inn fini, tou bann lera, tou toufe lera, bouyon lera, tou inn fini. Ek lemision la osi inn fini, Badinaz sa epizod la inn fini, nou trouv zot mwa prosin, mem dat, mem ler. E mo ena enn nouvel inportan pou zot, mwa prosin nou fer Badinaz live lor Flacq. Nou pou kominik ler ek dat presi lor nou paz Facebook e Instagram. Alor, al follow nou laba, link dan deskripsion, ek nou paret par la, par la. Zot pou kapav vini, vinn get nou fer Badinaz live. Ay la, pran zot lera, pran zot lera, lera fre nou ena alor. Nou finn rant dan karakter, me selman, nou bann lera inn fini, out of stock. Tou inn fini. Pa bliye kontakte nou, tou inn fini. Lera. Abe like, comment, share, subscribe. E nou zwenn mwa prosin pou lot emision Badinaz. Peace!